Ore omuya, omotebie chikura chikorwa buya gose chikorwa bobe. Erieta nkorokwa Nyandieka Thomas, omoremi korwa Bisembe, egotoka Nyamira County, sub county ya North, Nyamira North. Intwe na abaremi b'ekagwa. Twatwarire ekerero ekenene ekero twarora obochori bwakorwa korwa magega, bokaba obokerekanu boria bwa igoro, bono toko request koreng'ana na eserekari yaito buna yarorekanire egokora emeremo buya, na omwesimia oachagwa gokwana korerera ekaagwa, batobwatisie, tomanye inki gekogera obomaene botai kororekana engaki ya obochori na koreng'ana na econstitution ya abaremi. korwa ase ecooperative, cooperative y'ekahawa. Obisi yarorekanire ng'a iga egokora ebinto bitari koyandamana na amang'ana ya abaremi, ekero twaigete togokora obochori, abanto bakoretwe vetted, tibatoka ng'a nabwo bagokorerwa chikura. Bakoenia abande, bono abang'ina bare aba bakorera, ekahawa batagete batogore. Egento ekenene keganirie obomaene botoke, chikura chigocha goika ekero chigoakwa, chibwate buna number one kulingana buna econstitution egoteba. Mbuya mono. Ebinto ebikuro ebi mwakurire mwarerire, obochori togataka bokorwe erinde tonyore omwerekeo ore omuya, motebie chikura chikorwe buya gose chikorwe bobe. Chikorwe buya. Mbuya mono. Inche yongorokwa Robinson Mbuga. Korwa Bisembe, Bisembe Society, egento nararorire ebisembe aa narabeirwe emiaka emenge, abakomiti twachorete gochia oo 2004, ebakogenda ebenki ya omoremi, bachia barusia chibesa ororo. chibesa chi'omoremi, bacha gokorera ekampein, bamanya kogora abaremi babatutukania, bama babachora. Bono inche egento nkogania eserekari etokonye, abanto baria bakorire emiaka 20 ororo, barwe ororo bonsi pi, tochore abanto buna richiko riria ria munya riare goteba, buna echae twakorete. Bono oyo totegererete buya, tokonyora chibesa chiaito buya. Egento inche ndasabe eserekari, ogochora oko togochia gochora Jumaine, ba barete embinu eria esystem eria ya munya, abanto baria baroo nine, bagende isiko tochore abanto abanyia batokorere egasi. Ebi nabio ebirengererio biane, narorire ebisembe, naende namenyire oo emiaka. Oboremi bw'ekaagwa nabwo bwatokonyire bwatosomeirie abana baito emiaka yonsi. Bono etosumbogete chibesa tokoreterwa mpaka chisiringi chiasirete isato twareterwa siringi tatu chiasirete. Bono nabo tokumeti na abanto aba bamenyire oo for long, bono ebakorora na omochie oria obisembe noyobo. Egento ekio eserekari tokonye abanto aba barwe ororo chumaine abanto baria nine tochore abanto upya. Na inche nkorokwa Benson Kamanda Makori, igo nde omoremi o Bisembe. Chikura nchiakwa tarehe ine mwezi wa nane, nachio chigatogosa sana, ekiagera twagete chikura. Tokarora mbuya togoaka chikura, abanto bakaretwa, abande korwa isiko batabwati nonya ne chinamba. Ekero twanyorete ng'a omonto oyomo oirire chikura, oyio twakagerete ng'a iga achiira buya, omosike onde okorokwa Amenya aira chikura 512, oyokorwa nyuma yaye iga are airete 450. Bono to omo omo omonto ore gochoria nere, tokanyora oenanire egetabu keria omonto otamire. Igo togosaba oboasioku sana. Ekero chichia koba onye chichia koba chimaine, tonyore oboasioku. Engencho ende abami eminister yaito ya trade ere Nyamira, nero yatokonire sana. Igo tokoenda otwaki omopira, twateba rero ekende, mambia orete ekende. Buna bono gatotebia ngotenenia are chikura, tachieti gotenenia achieti gotenena nchera ende yaye. Ominister oyo akorokwa Bernard Maina, Nonya nomochifu oye iga agendete agatong'aina, tokamwegena sana mpaka agatong'aina. Bono tware gosaba, tware gosaba chikura chigocha goakwa, nonya na county commissioner, Oito okoroka oyio bwa administration, asoe ime atokonye, obuasi okwo bobe ekere tonyore ehaki yaito. Eng'encho ende ga kabere, abanto mbare aria batabwati kiro bono, bare oyomo nabo aro number 71, 99 tabwati kiro, igo twamotebia arete statement korwa Wakenya Pamoja, tachieti koreta, ntomaeti inki batagete tokore egere bamane koreta nguru ki toratumie. Igo tware gosaba, onye baria bachia goakerwa bono, barete chistatement chiabo chionsi, abanto baria abakoro tochirore tomanye goaka chikura chi'omoene. Korokwa omong'ina Gladys Moraa, bono tokoboria iga, chikagu nigo togocha gotogora? Ekiagera chikagu nachi chigotosomeria abana, nachi chiatokinetie korwa abakoro. Bono tiga ekomiti enyia ekore egasi, eria enkorerwe ororo pi, gose baria abaremi twachandekire emiaka emenge igoro y'amang'ana ayio echikagwa. Bono togochia gotogora chikagwa, naende nachi chiatokinetie. Mbuya more ase Omonene? Tiga ngo bono ekomiti eria enkoro erwe pi, abanto baria naeni. Tomane gochaka upya gochora. Moigwete iga Jumaine? Bono yang'a abaremi mwensi, nabo twaetiri. Amang'ana amakorekanu, totagete oborai bobe oboronge, boria bw'obomaene. Ebinto biokorwa omosunte ntobitageti, ebinto biche ase arabwo. Nabo twatebire igo. Tari bo? Nabo twatebire igo.